J'ai senti sa main se poser sur ma jambe. Chaude et audacieuse. Comme un feu qui embrase la peau sous le soleil de Provence. Mon cœur s'est arrêté net. Mes yeux ont croisé les siens. Noirs et profonds comme les nuits andalouses dont elle m'avait parlé. Ne dis rien, a-t-elle murmuré. Sa voix un velours tranchant qui m'a fait trembler de peur et de désir. C'était l'été 2023. À Nice. Où la côte d'Azur étincelait sous un ciel implacable. J'étais Aurélie. Une professeure de littérature de 32 ans. Venue seule pour fuir les ombres de mon passé parisien. L'hôtel surplombait la mer. Avec sa piscine infinie qui se fondait dans l'horizon. Un lieu de repos illusoire pour les âmes tourmentées comme la mienne. Assise au bar de la piscine. Un cocktail à la main. Je fixais les vagues au loin. Tentant d'oublier le divorce récent qui m'avait laissé vide. C'est alors qu'elle est apparue, Marion. Avec sa silhouette élancée. Ses cheveux noirs cascadant comme une rivière nocturne. Et ce sourire qui semblait défier le monde. Elle s'est installée à côté de moi sans un mot. Commandant un verre de rosé provençal. Nos regards se sont croisés par accident. Ou peut-être pas. Vous semblez perdu dans vos pensées, a-t-elle dit d'une voix douce. Teintée d'un accent espagnol subtil qui trahissait ses racines madrilènes. J'ai souri poliment. Mais quelque chose en elle m'a intriguée. Nous avons commencé à parler, de la littérature, des voyages, de la vie qui nous malmène. Marion était une artiste. Une peintre venue à Nice pour une exposition. Elle avait 28 ans. Un feu intérieur qui contrastait avec ma réserve parisienne. Au fil des heures, la conversation s'est approfondie. Elle m'a raconté son enfance en Espagne. Les fêtes flamenco où les passions s'enflammaient comme des brasiers. Et comment elle avait fui Madrid pour Paris. Cherchant une liberté qu'elle n'avait pas trouvée chez elle. Moi. Je lui ai confié mes doutes sur l'amour. Sur les hommes qui m'avaient blessée. Les cœurs ne choisissent pas, a-t-elle répondu. Et sa main a effleuré la mienne. Un geste innocent qui m'a électrisé. Le soir venu. Nous avons marché sur la promenade des Anglais. Les lumières de la ville dansant sur la mer. Marion riait de mes anecdotes sur mes élèves. Et je me sentais revivre. Pour la première fois depuis des mois. Je n'étais plus seule. Mais déjà. Un doute s'insinuait, était-ce de l'amitié? Ou quelque chose de plus profond? De plus interdit dans mon esprit encore marqué par les normes sociales? Le lendemain. Au petit déjeuner. Elle m'a invité à visiter son atelier improvisé dans une petite villa louée près de l'hôtel. J'ai accepté. Le cœur battant. Là. Entourée de toiles vibrantes de couleurs des abstractions inspirées du flamenco. Des corps entrelacés dans une danse éternelle, elle m'a montré son monde. C'est toi qui m'inspires maintenant, a-t-elle dit. Et ses yeux ont plongé dans les miens avec une intensité qui m'a fait reculer. Je n'avais jamais ressenti cela pour une femme. Mon éducation catholique. Mes années à Paris dans un cercle conservateur. Tout me criait que c'était une erreur. Pourtant, quand elle a approché son visage du mien, j'ai fermé les yeux, laissant nos lèvres se frôler dans un baiser timide, chargé d'une émotion brute. C'était comme si le monde s'effondrait et se reconstruisait en un instant. Mais ce baiser a ouvert la porte à des tourments. De retour à l'hôtel, je me suis enfermée dans ma chambre. Paniquée. Qu'est-ce que cela signifiait? Étais-je en train de trahir qui j'étais? Marion m'a appelée. Sa voix inquiète, Aurélie. Ne fuis pas. C'est réel. J'ai raccroché,
Les larmes aux yeux, me sentant coupable d'un crime que je n'avais pas commis. Les jours suivants ont été un tourbillon. Nous nous voyons en secret. Des promenades nocturnes. Des dîners dans des bistrots cachés. Marion me racontait ses amours passés. Des relations passionnées mais destructrices avec des femmes en Espagne. Des secrets qu'elle avait dû cacher à sa famille traditionnaliste. J'ai fui pour être libre, disait-elle. Mais la liberté a un prix. Moi. Je lui confiais mes peurs, la société française. Encore imprégnée de jugement. Mes amis qui ne comprendraient pas. Pourtant, l'amour grandissait. Furtif et intense. Un soir, sous les étoiles de la baie des Anges, elle m'a prise dans ses bras. Et j'ai su que je ne pouvais plus nier. Mais déjà, un nuage sombre planait, Marion m'avait caché quelque chose. Lors d'une conversation anodine, elle a mentionné un ex-mari. Un mariage arrangé en Espagne pour plaire à ses parents. C'était une erreur, a-t-elle dit. Mais ses yeux fuyaient les miens. Ce doute a commencé à ronger notre idylle. Je me surprenais à fouiller son téléphone quand elle dormait, cherchant des preuves d'un mensonge. Et puis, un appel, une voix masculine, en espagnol, suppliante. Marion a pâli, raccrochant vite. C'est rien, a-t-elle murmuré. Mais je sentais le mensonge. La tension montait. Nous nous disputions pour des riens. Des silences lourds remplissaient nos nuits. J'accusais. Elle défendait. Tu ne me fais pas confiance, criait-elle. Et moi? Blessée, comment le pourrais-je? Avec tes secrets? C'était le début de la fissure. Malgré tout, l'amour persistait. Comme un feu qui refuse de s'éteindre. Nous passions des heures à nous réconcilier. Nos étreintes chargées d'une passion muette. Mais le passé de Marion la hantait. Et le mien me retenait. À Nice. Sous le soleil impitoyable. Notre histoire naissait dans la joie et la douleur. Promise à des épreuves plus grandes. De retour à Paris après ses vacances fatidiques. Je ne pouvais plus ignorer ce que Marion avait éveillé en moi. Nous avions échangé des promesses chuchotées à l'aéroport. Des baisers volés avant le départ. Je viendrai te voir, avait-elle dit. Ses yeux brillants de larmes. Mais la réalité de la capitale m'a rattrapée, mes cours à la Sorbonne. Mes amis curieux de mon voyage reposant. Marion est arrivée 2 semaines plus tard. Son sac rempli de toiles et de rêves. Elle s'est installée chez moi. Dans mon petit appartement du Marais. Transformant le salon en atelier. Nos jours étaient un mélange de routine et de passion. Le matin, je préparais le café pendant qu'elle peignait. Ses mains tachées de couleurs effleurant les miennes. L'après-midi. Nous marchions main dans la main le long de la Seine. Ignorant les regards. Mais les secrets de Marion refaisaient surface. Un soir, en rentrant plus tôt, je l'ai trouvée au téléphone, parlant en espagnol d'une voix agitée. No puedo volver, disait-elle. Quand elle m'a vue, elle a raccroché, feignant un sourire. C'était ma sœur, a-t-elle expliqué. Mais je n'y croyais plus. La nuit. Je l'interrogeais, qui est cet homme qui t'appelle? Elle niait. Ses larmes coulant sur l'oreiller. C'est du passé? Aurélie. Laisse-le derrière. La jalousie me consumait. J'imaginais des scénarios horribles, Marion mariée, avec une double vie.
Mes nuits étaient hantées par des rêves où elle me quittait pour un fantôme espagnol. Et puis, la découverte, en fouillant son sac honteuse. Mais désespérée, j'ai trouvé une lettre. Écrite en espagnol. Elle parlait d'un amour perdu. D'un enfant. Un enfant? Mon monde s'effondra. Je l'ai confronté ce soir-là. La lettre à la main. Explique-toi, ai-je crié. Les larmes aux yeux. Marion a blêmi. S'asseyant sur le canapé comme une condamnée. C'est vrai, a-t-elle admis d'une voix brisée. J'ai un fils. Pablo. De 5 ans. Il est avec mon ex-mari à Madrid. J'ai fui parce que je ne pouvais plus vivre ce mensonge. Mais je l'aime tant. La révélation m'a frappé comme un coup de poignard. Un enfant caché. Un mariage non dissous légalement. Pourquoi ne m'as-tu rien dit, ai-je hurlé. La rage mêlée à la douleur. Marion a pleuré, j'avais peur de te perdre. En Espagne? Ma famille m'a forcé à ce mariage pour cacher qui j'étais. Pablo est né. Et j'ai essayé d'être la mère parfaite. Mais je suffoquais. Nous avons passé la nuit à nous disputer. Des mots durs volant comme des flèches. Tu m'as trahi, accusai-je. Je t'aime. Aurélie. Plus que tout, répondait-elle. Mais la confiance était brisée. Le lendemain. Elle est partie pour un hôtel, me laissant seule avec mes tourments. Les semaines suivantes ont été un enfer. Je l'appelais. Elle répondait. Nos conversations chargées de reproches et de regrets. Mes amis sentaient mon désarroi, l'un d'eux, un collègue, m'a poussé à confier. Je suis amoureuse d'une femme, ai-je avoué un soir? Les mots sortant comme un aveu libérateur. Sa réaction m'a surprise, soutien. Mais avec des questions qui ravivaient mes doutes. Marion. De son côté. Luttait avec son passé. Elle m'a raconté par message les nuits blanches à Madrid. Les pressions familiales. Le flamenco comme échappatoire où elle dansait ses frustrations. Pablo est innocent, écrivait-elle. Je veux être avec toi. Mais je ne peux l'abandonner. Un jour. Elle est revenue. Les yeux rougis. Allons à Madrid, a-t-elle proposé. Rencontre-le. Comprends. J'ai hésité. Terrifiée. Mais l'amour l'a emporté. Nous avons pris l'avion. Atterrissant dans une Espagne vibrante. Où l'air portait les échos de guitare et de passion ancestrale. À Madrid. Chez sa sœur. J'ai rencontré Pablo, un petit garçon aux yeux comme ceux de Marion. Innocent et joyeux. Il m'a serré dans ses bras. Ignorant les tempêtes adultes. Mais l'ex-mari, Carlos, était là. Un homme amer qui la harcelait pour qu'elle revienne. Tu n'es pas faite pour ça, lui disait-il. Ignorant notre relation. La confrontation a été explosive. Carlos a découvert pour nous. Hurlant des insultes homophobes. Menaçant de la garde de Pablo. Marion a tenu bon, je suis qui je suis. Moi. Je me sentais étrangère. Perdue dans ce drame familial. De retour à Paris. Les nuages s'épaississaient. Carlos appelait sans cesse. Exigeant le retour de Marion. Elle déchirait entre son fils et moi. Je ne peux choisir, sanglotait-elle. Et moi? Égoïste dans ma douleur, choisis-moi. Ou pars. La crise culmina un soir pluvieux.
Marion reçut un appel, Pablo était malade. Fiévreux. Elle paniqua. Réservant un billet pour Madrid. Je reviens vite, promit-elle. Mais je sentais le gouffre s'ouvrir. Ne pars pas, suppliai-je. Elle partit quand même, me laissant briser. Seule. Je réfléchissais à mes propres secrets, mon éducation rigide. Ma peur du jugement. Étais-je prête pour cet amour chaotique? Les nuits étaient longues. Remplies de regrets. Les mois suivants furent un vide abyssal. Marion était à Madrid, s'occupant de Pablo, tandis que Carlos profitait de la situation pour la manipuler. Nos appels se raréfiaient, chargés de silence lourd. Je t'aime, disait-elle. Mais sa voix trahissait l'épuisement. Moi. À Paris. Je feignais la normalité, cours. Dîner avec amis. Mais intérieurement. Je me consumais. Un jour. Une lettre arriva, de Marion. Expliquant tout. Aurélie. Mon amour. Carlos veut la garde exclusive. Il sait pour nous et utilise ça contre moi. Je dois lutter. Mais je ne veux pas t'entraîner dans ce chaos. Les mots me transpercèrent. Était-ce une rupture déguisée? La rage m'envahit, elle m'abandonnait pour un passé qu'elle haïssait. Je décidai d'agir. Sans réfléchir. Je pris un vol pour Madrid. Atterrissant dans une ville en feu sous le soleil d'automne. Je me rendis chez sa sœur, où Marion logeait. Elle ouvrit la porte. Stupéfaite. Qu'est-ce que tu fais ici? Ses yeux étaient cernés, mais brillants d'espoir. Nous parlâmes des heures, dans un café près de la Plaza Mayor. Marion confia ses peurs, perdre Pablo, être jugée par la société espagnole conservatrice. En France, c'est différent, disais-je. Mais l'amour transcende les frontières. Elle pleura, je t'ai blessé par mes mensonges. Et moi, je t'ai poussé par ma jalousie. Mais Carlos surgit ce soir-là. Furieux. Elle est à moi, hurla-t-il. Ignorant les regards des passants. La dispute éclata, accusation. Larmes. Marion le défia, non. Je suis libre. Il partit en menaçant un procès. Ce fut le tournant, Marion décida de divorcer officiellement. De révéler sa vérité à sa famille. Nous passâmes la nuit à veiller Pablo, qui se remettait. Le voir jouer, innocent, me fit fondre. Il pourrait être à nous, murmura Marion. Pour la première fois. Je vis un avenir, une famille recomposée. Loin des normes. De retour à Paris ensemble. La vie reprit. Mais avec des ombres. Marion entama les procédures légales. Longues et douloureuses. Carlos harcelait. Envoyant des messages haineux. Un soir. Il appela, si tu continues. Je dirai tout à Pablo. Marion tremblait, il est trop jeune pour comprendre. La tension monta. Je proposai de l'aider financièrement pour un avocat. Mais elle refusa. Fière. Nos disputes reprirent. Tu me traites comme une enfant, criait-elle. Moi. Frustrée, je veux juste te protéger. Un secret plus profond émergea. Marion avait eu une liaison en Espagne avant moi. Avec une femme qui l'avait trahi. La laissant briser. C'est pour ça que j'hésitais, avoua-t-elle. Cela expliquait ses peurs, mais ravivait les miennes. Étais-je un rebond?
La crise explosa lors d'une exposition de ses toiles à Paris. Parmi les invités, une femme élégante, son ex, venue d'Espagne. Je les vis parler. Intime. La jalousie me submergea. Qu'est-ce qu'elle fait là, accusai-je. Marion, c'est du passé. Mais je partis. Furieuse. Seule dans les rues de Paris. Je pleurais. Était-ce la fin? Marion me rattrapa sous la tour Eiffel illuminée. Pardonne-moi, supplia-t-elle. Nous nous embrassâmes. Mais le doute persistait. Les semaines suivantes, nous consultâmes une thérapeute, explorant nos traumas. Marion parla de son enfance oppressive. Moi de mon divorce toxique. Lentement, les plaies guérissaient. Pablo vint nous visiter. Charmant Paris avec son innocence. Tata Aurélie, m'appelait-il, me faisant fondre. Pourtant, un coup de théâtre, Carlos, désespéré, kidnappa presque Pablo lors d'une visite. Marion paniqua, appelant la police. L'affaire fit scandale, attirant les médias espagnols. Femme lesbienne fuyant son mariage, titrait-il. Marion fut dévastée. Sa famille la reniant. Je la soutins. Mais intérieurement, je craquais. Est-ce que ça en vaut la peine, me demandai-je. Marion, sentant mon recul, pleura, ne m'abandonne pas maintenant. Le climax approchait. Lors d'une audience à Madrid, Carlos révéla des preuves falsifiées, accusant Marion d'instabilité. Elle perdit temporairement la garde partagée. Effondrée, elle rentra à Paris, brisée. J'ai tout perdu, sanglota-t-elle. Moi, je devais choisir, rester ou fuir. La nuit, je veillais, pesant le poids de l'amour contre la douleur. Dans les jours sombres qui suivirent, Marion sombra dans une dépression profonde. Elle peignait frénétiquement. Des toiles sombres évoquant des tempêtes intérieures. Inspirées des tragédies espagnoles. Moi, je jonglais entre mon travail et ses crises, la tenant éveillée les nuits où elle pleurait pour Pablo. Je suis une mauvaise mère, murmurait-elle. Je la serrais, non. Tu es courageuse. Mais mes propres démons ressurgissaient. Mes parents, apprenant pour nous par un article en ligne, m'appelèrent outré. C'est contre nature, tonna mon père. Catho traditionnaliste. Ma mère pleura, pense à ta réputation. Je raccrochai. Blessé. Me sentant isolé. Un soir, lors d'une promenade au jardin du Luxembourg, Marion explosa, peut-être que Carlos a raison. Je devrais retourner. Mon cœur se serra. Et nous, demandai-je. La voix tremblante. Elle, je t'aime. Mais Pablo passe avant. C'était une gifle, l'amour conditionnel? La dispute dégénéra. Tu me sacrifies, criai-je. Elle, et toi? Tu ne comprends pas mon sacrifice. Nous rentrâmes séparés. Le silence comme un mur. Le lendemain, je trouvai une note, je pars pour Madrid. Pardonne-moi. Paniqué. Je courus à l'aéroport. Mais trop tard. Elle était partie. Seule. Je m'effondrai. Appelant mes amis pour du soutien. Pour la première fois.
Je révélai tout, l'amour, les secrets, la douleur. Les semaines devinrent des mois. Marion m'envoyait des messages sporadiques, Pablo allait mieux. Le procès avançait. Mais pas un mot d'amour. Moi. Je tentais de reconstruire, thérapie. Sortie. Mais son absence était un vide béant. Un jour inattendu. Un colis arriva, une toile de Marion. Représentant deux femmes enlacées sous un ciel orageux. Avec une note, je lutte pour nous. Les larmes coulèrent. Était-ce un signe? Je décidai de la rejoindre. À Madrid. Je la trouvai dans un petit appartement. Amaigrie mais déterminée. Aurélie, s'exclama-t-elle. Nous tombâmes dans les bras l'une de l'autre. Les mots inutiles. Elle m'expliqua, Carlos avait capitulé, acceptant le divorce après une médiation. Pablo vivrait avec elle la moitié du temps. Mais ma famille me hait, confia-t-elle. Moi, construisons la nôtre. Pourtant, un dernier secret, Marion avait rencontré quelqu'un à Madrid. Une amie pour du réconfort. Rien de plus, jura-t-elle. La jalousie revint. Mais je choisis la confiance. Pardonnons-nous, dis-je. Nous rentrâmes à Paris avec Pablo pour les vacances. Le voir courir dans les parcs, nous tenant les mains, était un baume. Mais la société jugeait, regard en coin. Murmure. Un collègue me mit en garde, ça pourrait affecter ta carrière. La crise finale éclata lors d'une fête familiale chez Marion et sœur. Venue se réconcilier. Carlos apparut. Ivre. Hurlant des insultes. Pute lesbienne, cracha-t-il. Marion le gifla. Protégeant Pablo. La police intervint. Et ce fut la fin, Carlos perdit tout droit. Épuisé. Nous rentrâmes. C'est fini, murmura Marion. Mais était-ce notre amour? Non. C'était le passé. Lentement. Nous guérîmes. Marion exposa ses toiles sur le thème de la résilience. Inspirée de notre histoire. Moi. J'écrivis un roman anonyme. Cathartique. Un soir. Sur les bords de la Seine. Elle s'agenouilla, épouse-moi. Aurélie. En France. C'est possible. Les larmes aux yeux. J'acceptai. Pablo applaudit. Notre petite famille naissante. Mais la vie n'est pas un conte. Des doutes persistaient, la distance avec l'Espagne. Les jugements. Pourtant, l'amour triomphait. Humain et imparfait. Les années passèrent, tissant notre histoire dans le tissu de la vie quotidienne. Pablo grandissait entre Paris et Madrid, apprenant à naviguer entre deux mondes. Marion et moi nous mariâmes dans une petite cérémonie à Nice, là où tout avait commencé, sous le soleil qui avait vu naître notre amour. Nos amis, ceux qui étaient restés, applaudirent, ma famille, réconciliée après des mois de dialogue douloureux, était présente. Mais les cicatrices demeuraient. Marion luttait parfois avec la culpabilité, se réveillant en sueur après des rêves de Carlos. Moi. Je combattais mes insécurités, me rappelant les mensonges passés. Nous allions à des groupes de soutien pour couples LGBT, partageant nos peines avec d'autres qui comprenaient. Pablo, à 10 ans maintenant, posait des questions, pourquoi de maman?
Nous expliquions avec douceur, lui enseignant la tolérance. Il dansait le flamenco avec Marion, riant de mes tentatives maladroites. Un pont entre nos cultures. Un jour, un appel inattendu, Carlos, sobre et repentant, voulait voir Pablo. Marion hésita, mais accepta une rencontre supervisée. Pour le bien de notre fils, dit-elle. Je la soutins, même si la peur rongeait. La réunion fut tendue, mais humaine, des excuses murmurées. Un pas vers la paix. Notre vie devint un équilibre fragile, exposition pour Marion. Conférence pour moi. Nous voyagions en Espagne. Où sa famille, lentement, s'ouvrait. Une tante nous invita à un festival flamenco. Symbole de réconciliation. Pourtant, des épreuves surgissaient. Une crise économique frappa, forçant Marion à vendre des toiles pour survivre. Et si on retournait en Espagne, proposa-t-elle un soir. Mon cœur se serra, quitter Paris. Ma vie. La dispute fut âpre, tu fuis encore, accusai-je. Elle, non. Je pense à nous. Nous compromis, un appartement à mi-chemin. À Barcelone. Pour les vacances. Cela renforça notre lien, prouvant que l'amour est négociation. Un soir, sous les étoiles provençales lors d'un anniversaire, Marion me serra, merci d'avoir cru en nous. Je répondis, c'était le choix le plus dur, mais le meilleur. Notre histoire, riche de drames et de passion, enseignait l'humanité, l'amour n'est pas parfait, mais résilie. Des secrets aux réconciliations, des trahisons au pardon. Elle nous avait transformés. Pablo, adolescent maintenant, nous regardait avec fierté. Vous êtes mes héroïnes, disait-il. Et dans ses yeux, je voyais l'avenir, un monde plus tolérant, forgé par nos luttes. Ainsi, ce qui avait commencé par une main sur une jambe au bar de la piscine s'achevait en une vie partagée. Imparfaite mais profonde. L'amour, comme le flamenco, est une danse de feu et de larmes, éternelle.